Halo, assalamualaikum Bunda. Nih aku kasih tahu cara untuk meredakan batuk secara tradisional ya Bun. Ini kita membutuhkan satu buah pir, satu ruas jahe. Ini pertama-tama ini aku bolongin tengah buah pirnya untuk tempat wadah jahenya. Setelah itu ini aku lubangin besar Bun, biar nanti jahenya muat. Setelah itu kita masukkan jahenya ini yang sudah digeprek, lalu kita tutup lagi, lalu siapkan kukusan dan kukus selama 30 menit ya Bunda, sampai itu buah pirnya layu dan mengeluarkan air. Selamat mencoba.